Tini o jora chini bagwi belai kheno jora kaham chwng uansugwi nai mano. Sana thangkha hwnkhe dirgo din romwi, dirgo 70-72 bosor romwi chwng Tripura hao kwbangma political chwng party khailaikha. Dopha bai dopha, jati bai jati bo nasing bai hwnlaikha chwng. Tamni bagwi hwnle political party khailai hwnwi. Bo omotwi party khaio, bo kwchak khaio, bo kuphur khaio, bo kormo khaio hwnwi kwbangma jorao chwng dopha bai dopha, jati bai jati bono nasik maya wnglaikha. O jora hai no kagwi tini chwng chini bubagrani nasikmungno chwng thansani mario jotono hamjagwi, jotono khaphurlaiwi, jotono dole dole pale khaiwi chwng thansa wngwi chini bubagrano thangnai chini ADC o chwng vote pass khai rohorlaikha. Nani hasuk khuri bo haino, oro bo chwng election jorao campaign o khai thangkha, phiyaba election time o yagulo chwng phailai manya khu, abo belai dukhojonok. A jorao chwng nukha no chini bubagra phaiphuru rogo, jotono amchaini borok tini oro phaiya khu borok, tini oro phaiya borok rok bo haino kwbangma borok Maharajano lamjok sogwi chubawi no jotono vote pass khai rohorkha, abo tini chwng proman mano. Chini o Jompuijala Takarjala o opposition rok chini birodhi party rok bai bagwi se 2000 se vote mansio. Abono kaisa thansani chini mari. Kwbangma borok tini sai tongo. Thansa, thansa wngkha, thansa wngkha chwng. Phiyaba biyang thaka o thansa hwnwi kwbangma tini bo mathe moidane bason rwi tongo. A thansa bai o thansa phero. Ang o khe kaisa ADC bini din no chini 23 tarik, 23 August o khoroksa netri no kok sama khwnama nukmani. Tei kaisa Mothani borok jebale bubagrano saka, chwng ei thansa wngkha, borok no kaso phuru, ei jaga thansa wngkha hwnwi chini khogwi sai tongo bo. Phiyaba o 2021 thansa, obo wngkha chini 184, chini 184 jona raja thalani thwi bongsoni chini 186 number rajani sei thansani awaz tini sara Tripura o kwrwngwi tini joto jaga thansa khorang khagwi tongo. Tini sara Tripura joto jagano Tipra Motha karwi, chini bubagra nasikmano karwi, ei Tiprasa tini kuno imang kwrwi, Tiprasa tini kuno tai alada uansukmani kwrwi ha haban dakhok tei bukhuk. O thansa, 2021 ni thansa, o bubagrani thansa, mo belai nangkukmani thansa tini chwng saimano. Politics ni thansa ya obo. Chwng rajnitik vote bachanani thansa ya. Chini bubagra bar bar sao, o Tipra Motha sudu rajnitik party ya obo. Obo kaisa movement se. Chini Greater Tipraland, alada rajyo khanani bagwi kaisa movement se o Tipra Motha. Obo no political party ni ta uansukdi khalin dakhok tei bukhuk song. Mo vote bachalaiwi, vote pass wngwi, MDC wngwi, MLA, MP wngwi tongmani bagwi sini ya khalang takhuk tei bukhuk song. Norok swrai swrai nukha na, Tipra hao protek bosorno MLA wngo, protek 5 bosorni pore chini borok MLA wngo 20, 20 jona. Protek bosorno chini tini reservation tongo MP. Phiyaba tini sa jora, o MP hwnjaknai rok, o MLA hwnjaknai rok Bidhan Sabha thangwi kok sai manya khalang takhuk tei bukhuk song. Sei parliament thangwi kok sai manya. Nini Bajrang Reang theke suru khai, Jiten Chaudhary theke suru khai, Tiprasa bai kok khai sara kya. Tamni bagwi mane borokno remote control khai tongnai kha, se phatar hani phainai borok rok. Se Bangladesh ni phainai rok, tini srai srai ma sao chwng. Se Tripura hao tini chwng kusung kusung raja tongnai bongso rok, tini chwng chini hao manyo tini thangkha. Chini hao tini chwng songkha logu, chwng sei phatar hani phainai rok bai tini chwng politically, economically, socially jotono deprive khai tongjakha. Tamni bagwi? Karon kaisano chini bisingo thansa kwrwini bagwi buichono sujuk mano. Chini bisingo thansa kwrwini sujuk mano. Norok nukhuna 1947 sonni simi ei Tripura jatiyota andolon suru wngwi thangkha, sei TUJS ni amoni somoni simi. Jatiyota andolon. Tamni bagwi ekta lama, o Tipra hao Tiprasarokni bagwi thangnani ostito lorai khainani bagwi Tipra hao andolon chengkha. 1967 sonni simi. Sei 1967 simi chini bororok sinai nuknairok andolon khainani chengkha, joto bororok Tiprasarok jotono support khaiwi tini sana thangkha khe, tini sana thangkha chini amchai suro. Bongni phol se tini chini ADC mano. 1968 sonni simi tini chini okrarok borokni andolonni phole se chwng tini o ADC hinwi chwng tini chini je demarcation khai rijak mano. Kwtal kunu maya kho tabo Tiprasarok. Tabo chwng tamsa kunu khai maya kho. Chini je future, chini thinang, chini bwsa bwtwirok o hao mwkhang kuchuk khaiwi bachawi tongmani moto chwng tabo kunu khai kwlang maya kho khang takhuk tei bukhuk. Ang tini sudu oro tongnai borokno simi ya. Ang chini jotoni takhukno jara chini o awaz khna tongna bono sana muchungo ang. Chini thinangni bagwi, chini future ni bagwi chwng mungsa na mungsa khai ma kwlangnai chini bwsa bwtwirokni bagwi. Chwng mungsa mungsa khai ma kwlangnai. O prithibi o jokhon achai kha nwng, nwng nini mari kwlangwi thani. Tini ni chwng o leader, tini ni o committee chongna thang thano kwbangma chini uansukjaknai tongo. Kwbangma uansukjaknai tongo. Chwng o chini tini post wngwi khaino, post mankhani neta wngkha kami tiya kharang takhuk tei bukhuk chwng. Chwng jeswk mansa, chini public, chini joto amchaini, chini joto kharang takhuk tei bukhuk chwngno chwng twi duli ma twinai. Phiyaba chwng kwbangma jagao no khwnao, khutung bangma tei chwng kok banglai tongo hinwi khwnao. O khutung bwswk dam sala, 500 taka ni khe nai kobe a khutung. Aboni khutung maya bo chini kunu ya, chini lokho. Khutung manani bagwi ya, rega ma tanani bagwi ya. Chini lokho Greater Tipraland. O Greater Tipraland chwng ma nangnai. Aphuru chini jotono solution wng thanai. Aphuru chini future haino, chini bwsa bwtwino chwng kaham jagao kwlai kwlang thang manano. Obo se chini lokho, chini uddesho tongmani chini dorkar. Chini bubagrani message obo sao. Chwng mungsa khai ma kwlangnai, chini thinang, chini future, chini near future no chwng swnamwi ma kwlangnai. Haya khe khalang takhuk tei bukhuk chwng, chwng taibo bui bai tolao khiklaijak tongnai. Tei salangkha, 2026 o delimitation wngnai. 2006 no, 2026 no delimitation. Kwbangma Bidhan Sabha seat sakha khijaknai. Wansa rokni tini phatal phailai illegal migrants rokni bagwi se tini 60 ta ason kwlangwi thangmano borok. Chini borokni bak soita nangkhe barinai. Aphuru o Tiprasa rok kwrwi phano borok sorkar gothon khai manai. Amoni bagwi tini bubagra last fight ni samani karon. Nwng tai sujuk manglak samung khainani. O jora chini bagwi mulloban somoy. Tini joto bwswk bura cherai khonai chwng tini hai dina thansa khaiwi o mulloban somoyno chwng tini samungo ma phnangnai. Chwng samungo ma phnangnai. Kwbangma political tini kok sai tongo. Chini opposition side rok bo sai tongo. Bubagra last fight man tamo. Ang khwnakha o tongo. Chini kun last fight kwrwi. Kun MC kwrwi. Ang bagwi Bidhan Sabha thang thung tongmani ta last fight kwrwi tei 5 bosor khaimai ta hinwi. Tei 10 bosor khaimai ta hinwi. Yang para para khe tamo Tipraland, Tipraland. Nukha ble Tipraland sana nung chwng. Borokno hamya hwnmani ya. Joto borokno public rok hasta narwgwi se Tripura no hamjakgwi tini vote khairok ang borok da. Phiya bo Tripura ni kok tin tang sajai wngna nang, omo se issue. Se ADC sorkar phaima loge Greater Tipraland se chini ADC council o pass khai rok, bill pass khai rok. Amo se tam salakya, boko Tipraland borok mansa amjai hani. Council o pass khaikhe nok tam pass khaimya sa Bidhan Sabha o. Bidhan Sabha norok phaisa. Tiprasa joto area borok joto hamjagwi sei IPFT no vote khai rohormani yagulo, sei Tripura no hamjagwi vote ri rohormani yagulo. Ekta decision bul ni dara twi tini dopha kwmai thanglai tongo. Sei National Party bai attack wngwi thangmani yagulo. Amo belai seat komnai bo tini sorkaro phaikha pura na tamo hwnai bono phalwi khibon soman. Nini dophani bokhorokno pura phalwi rimani soman. Seat kom bai nai National Party bai alliance wngwi gun phano dam rwjakya tini. Ang tamni bagwi amo chini decision boni dara twi, chini decision kaisa ni dara twi dopha tini kwmana nai tongo. Amtwi borokno ang tini sana muchungo oro tongtwi phano. Dophao leader khoroksa kahamni dara twi dopha mwthangjagwi bo mano. Phiya leader khoroksa hamyani dara twi dopha sar sar kwmatwi kwmatwi thang mano, kwmai mano. Obo itihas o, laibuma so, nini Doctor Nelson Mandela so, bini saichano phan bai fight khaima bai. Tini kosom rok chwngsa sao thang tongo. South Africa. Chwngbo chini bubagra tini bini rajmohol yakarwi, bini tongthok chathok yakarwi, tini jotono Tiprasani bwskango tini bo para para amchai amchai thangwi bini rang khoros khaiwi tini dophani bagwi kabui tongkhamani dino chwng tamni bagwi tini bo bai tini bono chwng loge riya wngnai? Tamni chwng tini bono loge riya wngnai? Ang chwng joto khan tabuk tei bukhuk nang mung sana muchungo. Tini hai jora bo jodi chwng kha sina nangya hwnkhe, ulo chwng bubagra thangwi paiwi chini dophano mwthangna thangwi paiwi, aphuru nwng kabui tamo khainai sala? Aphuru kabui tamo khainai? Tini chwng chini society o chwng bui bai dam rwjakya, chwng tini chini tini bwrwi bwsa rape khaijakmani yagulo bo haino, lama o toktharwi buthar khimajak yagulo bo haino, tini chwng justice maya mani karon khe obono kaisa karon chwng thansa khe protest khai manya, democracy o gonotontro o chwng thansa majority chwng ma phunuknai, chini unity ma phunuknai, chini andolon chwng jari khai ma tongnai, haya khe chwng o hao tigi mano. Andolon last kok sanai. Andolon last kok ma kok sanai. Sei andolon dara tini 1900 nini 84 sono. Sei Sixth Schedule tini Indira Gandhi nang tini baddo ma wngkha. Aphuru Tripura rajyoni Bamfront sorkarni leader rok tamo sa. Rokto debo tobu ADC debo na, Sixth Schedule debo na hinwi borok aphuru kok sai tongo. Phiya ba sei chini andolon Delhi sorkar khnamani yagulo Sixth Schedule mari khna bwle? Mari khna bwle? Sei Mizoram halo chukti o tinta seat ma bari khna bwle? Khajani takhuk tei bukhuk chwng bwkha baini kok ya tini bo. Chini bukung bararok, o hani son of the soil. Chwng tini bo kwthang tongo, chini bubagra kwthang tongo. Chwng tini bo andolon khai ma tongnai, tini bo chwng khlao fight khai ma tongnai, khajani takhuk tei bukhuk. Tamoni de, 2023, chwng chini dophani, chini sei Tipra Motharok majority tubui, chwng Bidhan Sabha sorkar phai tongo. Aphuru nai saro kok sa chini hai. Aphuru nai chwng. Aphuru se asol politics tamo hin, asol moja Tiprasa tamo hin, aphuru se bini tiyar manai Bangladesh ni phainai. Tamoni de, chwng jotono chini jono sakhe chwng jotono samung ma khalainai, chwng joto borokno tini buchiya khurang bo haino, tini bo chini o mothao phaiya khurang bo haino, chwng borokno koiwi soiwi phano, borok dophano hamjakya tini uansukna rwngya phano, borok khwna tei dino, borok chini o mothao no Tipra mothao ma phainai, aboni bwkhao ani biswas tongkha. Tai norokno tini jara baja baja manai rokno ang omono koinai, kuno kok ta banglai di, chwng jesa phano wngthok, chini bubagra kaisa tongo chwngno mwthangnai, chini bagwi kok sai tongna Delhi thangnai tini borok haino. Chini khorokba EM, bwswkni 28 tarigo Delhi o thangwi chini demand rok tei chini pes khainai, kwbangma kendro sorkar bai chini demand rok chukti mane kok sajaknai, oborok twi kwbangma uansukjaknai, tamoni khan takhuk tei bukhuk song, chwng salsa kwplai wngnai, obono ani kok sawi, obono kok painaikha, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti manthung hwnwi, obono painaikha, hambai jotono.